Tuni Lungdamna Lai Siangtho John a lian 8, a neu 31 pan 42 ciang. Tua khit ciangin Jesu in amah a um Jew mite kiangah, "Note in ka gen bangin gamta-in na zuih uh leh ka nungzui taktakte na hi ding uh hi. Note in thuman thutak zong na thei uh a, tua thuman thutak in note hong suaktasak ding hi," a ci hi. Amaute in, "Kote in Abraham suan le khakte ka hi uh a, cikmah hunin kuama sila-in ka om ngei kei uh hi. Note hong suaktasak ding hi ci na hi hiam?" ci-in amah a dong uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Ken a man takpi kong gen in ah, mawhna a bawl khempeuhte mawhna sila ahi uh hi. Sila pen innkuan sung mun khatah om tawntung lo hi. Tapa ahih leh a om tawntung hi. Tua ahih manin Tapa in note hong suaktasak leh na suakta taktak ding uh hi. Note in Abraham suan le khakte na hih lam uh kong thei hi. Ahi zongin note in na sung uh ah ka thu lutsak zo lo na hih manun note in thah dingin kei nong zong uh hi. Keimah in ka Pa kiang pan ka muhsate note tungah kong genkhia hi. Note in zong na pa uh kiangah na zak bangun na gamta uh hi," a ci hi. Amaute in Jesu kiangah, "Ka pa uh Abraham ahi hi," a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Note in Abraham tate na hih uh leh Abraham gamtat bangin na gamta ding uh hi. Ahi zongin tu-in ka Pa kiangah ka zak bangin note kiangah thuman thutak hong hilhpa ahi keimah thah nong sawm uh hi. Tua bangin Abraham gamta lo hi. Na pa uh gamtat bangin note na gamta uh hi," a ci hi. Amaute in Jesu kiangah, "Kote in zawlta ka hi kei uh hi. Pasian kici Pa khat bek ka nei uh hi," a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Pasian in note Pa ahih leh note in kei nong it ding uh hi. Bang hang hiam cih leh keimah in Pasian kiang pan hong pai ka hi a, tu-in hih lai-ah ka om hi. Keimah ut thu-in hong pai ka hi kei a, amah in kei hong sawl ahi hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.